Очередная группа крымских мусульман вернулась из паломничества в Крым. Усталые, но счастливые, потому что совершили самое главное в своей жизни путешествие. Pek güzel, pek yahşı, o qadar razımız. Alla er kesge qısmet etsin, ya Rabbim Allam. Allağa miñ qalla şükürler bolsun, mına Peyğamberimiz nefes alğan avalardan nefes alıp, mezarında dualar oqup qaytıp keldik. Epsine isteymen şu qırımtatar milletine barıp kelmege. Oçen horoşo, oçen horoşo, ne daje slov ne nahojу, eto každomu nado tuda syezdit, ştob eto proçuvstvovat, maşallah, şto takoy tur est, i şto mı možem poehat i navestit, i posmotret eto svoimi glazami, ne uslışat, a uvidet i proçuvstvovat. Oy, sağ olsunlar yapqan adamlar. Saudiya Korolevstvası bizge bütün şeyin usloviyalarını sozdavat etti. Acılıgını öttik, sağ-salâm, bez priklüçeniy, vse normalno, priehali, Allağa şükür. Паломников встречали родные, близкие, друзья и сотрудники Духовного управления мусульман Крыма. По словам сопровождающих Ридвана Максудова и Таира Ибраимова, паломничество крымских мусульман прошло успешно. Все благополучно вернулись домой в полном составе. Насчет трудностей, ну это хадж. Само собой, э, во время хаджа, то есть это вид поклонения, где по-любому будут определенные трудности. Если намерение правильно, если э, просить у Аллаха помощи, он всегда помогает. Biz de endi bir qaç kere bardığımız içün, qanda qaysı qıyınlıq belki de bizni qarşılaşacaq, olarnı da bildigimiz içün, maksimalno degen dayın hacılarımız içün qolay keçmesi içün uğraştıq. Ve öyle de oldı, dep tüşünem, çünki hacılarımıznıñ çoğı memnunlar, razılar, atta mına ayrılmağa bile istemeyler, qorantadayın olıp kettik. Eñ yahşısı, önemlisi, deyik, böyle memleketlerine, qorantalarına sağ-selâmet qaytıp oldıqları, bu bizlerni, elbette, quvandıra. На самом деле сопровождение групп – это большая и ответственная работа. Не потеряться среди миллионной толпы, избежать различных заболеваний, не перепутать дорогу и, главное, четко, без ошибок соблюсти все ритуалы. За это отвечают сопровождающие, которых назначил муфтият и крымский хадж-оператор АВН Тур. Самая главная задача АВН Тур – это благополучно паломники добрались, выполнить все обряды, сделать самый наилучший сервис и вернуться на родину, обрадовать своих родных. В этом году Духовное управление мусульман Крыма и крымский хадж-оператор АВН Тур организовали паломничество для 800 мусульман. Начиная с 2014 года священные места Мекки и Медины посетили более 2000 мусульман из Крыма. Bizim içün bahtiyarlıq, bütün acılarımız eñ esası öz ibadetlerini, Allahnıñ ögünde vazifelerini becerip, sağ-selâmet vatanlarına, qorantalarına qaytıp keldiler. Allahu Tealâğa çoq şükürler olsun ve daa nice-nice acılıqlar, ibadetler, ümreler teşkil etmege em de yapmağa Allahu Tealâ Qırım musulmanlarına qısmet eylesin. В настоящее время паломники группами возвращаются домой. География обширная. Керчь, Старый Крым, Джанкой, Белогорск, Симферополь, Севастополь, ближние и дальние села, куда разъедутся они. Чтобы еще и еще раз рассказать о поездке, поделиться своей радостью и от всего сердца пожелать, чтобы каждому мусульманину Аллах подарил такую возможность совершить хадж. Зера Эмирсуин, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма и города Севастополь.